Godmorgen, sinilluarisimagisitoq. Ullaaq manna yogaqqissaagut. Tamatuma una yogaqatissaqarpugut. Paniga tullerunnaq ilaavoq. Malernaarujussaaq, ilaarujussaaq. Tassa yogami kikkulluunniit yogarsinnaagamik, meeqqat aamma yogarsinnaapput. Ullaakkut aamma yogaqatigerusukkaangassi meeqqasi, ernuttasi. Tassa meeqqaniit arnat, angutit, inuusuttut, utoqqaat yogarsinnaapput. Sallaatsunnguamik ingerlarujussaagut, taavalu yogassagussi allequtaasinnaasumik qitumaartumik taavalu quasanngitsumik allequtaqarsinnaavusi aamma natersuarmiissinnaavusi. Imermillu piareersimasuuteqarnissarsi aamma eqqaamallugu. So, aallartissaagut. Yes. Natermunaa inisseqqaalaariarluta isikkagut krydseriarlugit. Aap, taava balance atorlugu arriitsunnguamik ammut. Ingilluta. Torrak. Aap. Taava isikkagut siumut saatseqqaalaarsinnaavagut siaarlugit. Pusiarluarlugu. Qummut itisuumik anersaartorluta. Torrak, taava isikkagut ammut. Qummut. Ammut. Suli misilillugu ammut, ammut, ammut. Taavalu qummut. Tassa nukigut ujallugut aalatilaannguarlugit. Taavalu sanimut, saamimmut, talerpimmut, uteqattaartilaaginnarlugit. Ja, tassa ajornanngik. Torrak. Ila. Anersaartorluarluta. Aap. Taava utertilaassavagut tassa krydserlugit. Imatut. Peqillugit seeqqugut. Taava seeqqorput saamerlit tungaanut assagut uunga inississavagut imatut. Seeqqorput qeqqaniitillugu assatit uunga. Aappi, taava uunga saatissavagut. Aap, itisuumik ilummut. Taava silammut niaqorput ammut peqissavarput. Timerpullu ammut, ammut, ammut seeqqutsinnut tutsissinnaagutsigu. Aap, itisuumik anersaartorluta. Anersaartorluarluta. Taava itisuumik ilummut. Arriitsunnguamik qummut. Pikkori. Aap. Tassa saamerleq taava massakkut talerperleq aamma. Assinganik talerperlermut assagut inisseriarlugit taava illuanut. Taava itisuumik. Silammut arriitsunnguamik ammut. Niaqorput, qaarput, qingarpulluunniit imaat seeqqutsinnut tutsissinnaagutsigu taavalu sapinngisamik illuttut ikusigut natermut tutsillugit. Itisuumik anersaartorluta. Aap, ilummut arriitsunnguamik qummut. Qungaserput kingulliullugu siaarlugu. Torrak, pikkori, taava isikkagut siaqqilaassavagut. Taava maanngaammilaarsinnaavugut, tunuani inissaqarnerluta, aporfissaqannginnerlutalu takulaariarlugu. Taava assagut tunumut saatissavagut, illuttut, inussagut silammut saallugit. Maanga ikusigut inissilaariarlugit, taava itisuumik anersaarluariarluta ilummut. Taava silammut timerput kivissavarput, isikkagut ammut, imatut. Ammut, ammut, aappi. Nuluuvoq qummut, taavalu niaqorput tunumut. Ja, pikkori. Taava uninngalluta taamatut itisuumik anersaartorluta, tassa qiterput nulugut, taligullu siaarluarpagut. Oqimaalaarpat, ingilaartarsinnaavusi, ajunngilaq. Tassa ajunngilaq. Taava arriitsunnguamik ilummut ammut. Ingeqqeriarutta nulugut ammut. Taava qummut. Torrak, pikkori. Taava assagut imaasiulaariarlugu ukununnga pikkunalaarami. Anersaartorluarluta. Aatsaannguaq assagut silammut saakkatsigu massakkut ilorlinngussavagut. Tassa Tassa tungitsinnut tikkuartillugu illuttut. Isikkagut siaarlugit. Aamma taamatut aasiit ammut inississavagut itisuumik anersaarluariarluta ukua illuanut saallugit ilummut. Aappi taamatut. Silammut nulugut kivissavagut. Nioqorput tunummut. Torrak. Uninngalaarluta taamatut itisuumik anersaartorluta. Nukkiornalaarsinnaavoq. Assagut taamatut sangutilaarnerani aamma nukiit allaat tussagatsigit riillugullu. Ilummut arriitsunnguamik aamma. Pikkori taavalu assagut. Kiagunnalaarpoq ilaa. Aap, taava isikkagut qeqqilaariarlugit aasiit. Taava balancerput atorlugu nulugut nulerput kivilaassavarput, assagut atornaveersaarlugit. En, to, tre. Ja. Aap, taava maanga qeqqanut inissilaariarluta. Aap, taava taligut ammukartilaassavagut, ammut. Ammuinnaq, taavalu allaaqqalaalaanngualaarluta, siaarluarluta. Aap, taava talerput saamerleq siumut siaalaariarlugu imatut, aappaa, aappi. Taava talerperleq kanunga ammut pulatissavarput ilumut anersaarluariarluta. Silammut taava uunga pulatillugu ikusersi aamma taavalu nioqorsi innartillugu imatut. Aap, aap, taamatut. Taava itisuumik anersaartorluta. Qasukkarluta. Tuikkut malugisinnaassavarsi aamma. Aap, ilummut arriitsunnguamik qummut. Aap, sisamanut inisseqqippugut. Torrak. Taava saamerleq. Imaluunniit talerperleq pereeratsigu illualu. Talerperleq siaariarlugu siumut. Aap, taava saamerleq ataanut ilummut. Silammut. Ammut tuersi nallarfigalugu nioqorsilu ammut. Itisuumik anersaartorluinnassaasi. Ikusissi talerperleq natermut tutsiinnarsinnaavarsi aamma. Qasukkarlusi anersaartorluarlusi. Ilummut arriitsunnguamik utimut. Qummut, qummut, qummut. Sisamat. Torrak. Aap, taava seeqqugut ingilaarsinnaavugut. Sapinngisamik aamma kisianni taama issianeq ajornarpat, peqillugit nissusi ingiinnarsinnaavusi. Aap, taava talersi assat saamerleq siaariarlugu naqinneq soorlu si, ilaa imatut. Taava aappaa aamma si, uunga silarlinngorlugu talerperleq assassi aappaa tigusinnaavusi illua. Imatut, imatut. Arraa, qanoq aappi taamatut. Aap. Taava uuma aamma suu, tassa taamatut. Qitersi siaarluarlugu. Taava itisuumik anersaajutigaluta. Qummut niaqutta qulaanut. Taava ilummut anersaarluaqqeriarluta. Qummut soorlu qulaaninngaanniit pikanngaanniit taligut najummillugu nusutsittut. Qummut, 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 qummut sapinngisamik qitersi siaarluarlugu. Anersaartorluarluta. Taava ilummut anersaarluaqqaarluta. Taava illuanut soorlu uunga talerpimminngaanniit kanunga ataaninngaanniit nusutsilluta aappaanut. Suu. Taava sapinngisamik niaqorput siaarlugu. Niaqutta tunuani inissillugit ikiulaassavakkit mikisunnguamik. Imaasiguit. Aappi, taava ammut. Kanunga ugguuna nusutsillutit. Sådan. Ila. Torrak, pikkori. Ammut, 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 ammut. Anersaartorluarluta. Aap, ilummut, arriitsumik utimut. Qummut, taava qummukaqqissaavoq soorlu qulaaninngaanniit nusutsilluta aasiit. Aap. Qummut, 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 qummut. Taava ilummut anersaarluaqqeriarluta. Illuanut, talerpiata tungaanut, niaqorput narlortiinnarlugu. Niaqutta tunuanut taligut inissillugit ammut nusullugu talerpiata tungaanut soorlu nusutsilluta. Ammut naqillugu assut. Aap, taava ilummut. Utimut. Qummut. Qummut, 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 qummut. Aqqaamani anersaartorluarluta. Taavalu ilummut arriitsumut. Torrak. Talitit ammoriarlugit. Imaasiulaarsinnaavutit. Tuinut aamma pikkunalaarsinnaagami. Taavalu aajuku ingerlaartillualaariarlugit. Torrak. Pikkori. Aap, taava nukigut maaniittut atorlugit. Op. Taava assasi ammut. Silarlinngorlugit kaaviseriarlugit uunga. Aappaa aamma. Takuuk. Uunga tamarmik sangutillugit. Sådan. Ammut taava ilummut anersaarluariarluta. Silammut ammut ingikkiartuassaagut. Pikkunarpallaarpoq aamma maanga qaninnerutissinnaavasi soorunalimi taava sakkortuallaassanngilaq. Suu. Taavalu itisuumik anersaartorluta. Tassa ulluinnarni assagut taligut atungaatsiartarutsigit tasitsaarlualaarnissaa aamma pingaaruteqarpoq. Anersaartorluarluta. Aap, ilummut arriitsunnguamik taava nulugut kivilaariarlugit illuanut saateqqilaassavagut. Aap. Maanna ila pikkunalaarpoq. Aap, taava nukigut maaniittut atorlugit. Op. Isikkagut qummulaariarlugit misilillugu. Massissinnaavusi. Hoi, pikkori. Aap, taava qummut ammut. Aajuku ingerlaartilaarlugit issiaffiginikuugatsigit. Aallassilaariarlugit. Aap. Taava tunuanut periarluta. Ajunngilaq. Taamaaseqaraluarpat. Taava allorujussuassaagut siullermik nissutsinik saamerlermik. Pavungaraallak sapinngisamik. Pavungarujussuaq. Aap. Taava qitersisiarluariarlugu, ilummut anersaarluariarluta. Taava silammut. Ammut seeqqorsinnaavusi, seeqqulaarlusi kisianni siaarluarlugu qitersilu siaarluarlugu. Torrak, taava balancersi aappi aqunniarsarissavarsi, nassareerussiuk assasi imminnut, imatut. Saassinnut qitersiarluarlugu taava ilummut. Qummut taavalu tunumut. Anersaartorluarluta qiterput siaarluarlugu. Koncentrerernalaarpoq imak, nassaarinialaarpoq balance. Tassa ajunngilaq. Ilummut, utimut. Taava isigarsi inisseriarlugu qummut. Taavalu. Torrapajuk. Aap, anersaartulaariarluta. Taava massakkut talerperleq, aatsaannguaq saamerleq pigatsigu, assinganik allornerujussuarmaa angisooq. Suu, torrak, taava ilummut anersaarluariarluta. Ammut, Seeqqorsi saamerli ammut nati attorsinnaavarsi isigarsiarlugu. Taava qitersi tunumut. Talusi, assasi. Ilummut. Qummut. Sapinngisamik tunumut, tunumut. Taavalu luarlugu qitersi. Itisuumillu anersaartorlusi. Aqqaama naveersaarluta. Aap, ilummut arriitsumut utimut. Taava niorput utertissavarput, kivillugu seeqqorput, taavalu tunumut. Huh, ilakiak. Torrak, qummut ammut. Yes, qeqqanut peqqeriarluta. Qeqqata nalaanut. Taava maama misilittagaqarparput balancerput nassaariniarsaralugu arriitsunnguamik siullermik niorput isigarput saamerleq kivilaannguarlugu balancersi nassaariarlugu. Ajunngilaq, uppingajattuusisaraluarussi, arriitsunnguamik nammineq sukkassusersimalillugu. Aap, taava seeqqussinnut. Assasi, ilummut. Qummut. Anersaartorluarlusi. Torrak. Qissivillusi avatangiisisi. Ukinnattoorfiginaveersaarlugit. Aap, ilummut arriitsumut utimut. Aa, illualu. Torrak. Aappaalu, ilummut. Seeqqussinnut. Nammineq sukkassusersi atorlugu taavalu qummut. Ilummut. Pikkoringaaravit, torrak, ullumikkut qujanaq yogaqatigisinnaagatsigut, tullerunarmi illit qujanaq peqataasinnaagavit. Namaste.